selamat pagi. Halo baby. Baby. Bangun baby. Baby. Bangun. Minum susu. Babynya tertidur ya teman-teman ya. Baby. Minum susu dulu, minum susu. Baby. Minum susu. Bingung dia. Bingung dia. Oh, masih ngantuk dia. Ngantuk ya? Minum susu. Oh. Uh. Uh. Ngantuk berat dia. Belum connect. Bangunlah. Bangunlah. Bangun. Nah. Bangun. Minum susu yang betul. Habis minum susu, minum obat ya, biar nggak sesak ya napasnya ya. Pintar dia, nyedot dia, nisapnya. Batuknya belum hilang-hilang ya. Ya, baby. Batuknya belum hilang ya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Pelan-pelan minumnya. Kasih dulu amoxicillin biar nggak terlalu sesak. Amoxicillin itu kan vitamin.
dia, pintar dia minum. Baru vitaminnya. Pintar ya. Kena. Sudah ya, pelan-pelan. Karena sesak masih ada. Ya. Tapi dia masih tetap mau minum ya. Itu yang di luar, ntar lagi nanti kita kasih minum ya teman-teman ya. Ini kita masih merawat yang dalam rumah ya. Tadi kita sudah keluarkan mereka ya dari dalam rumah kita. Yang di luar itu tujuannya supaya mendapatkan udara segar ya. Ini karena masih dalam perawatan jadi belum kita keluarkan. Oh, buang kotoran ya teman-teman ya, si baby. Bagus kotorannya sepertinya ya. Oke, buat teman-teman, nanti kita lanjut lagi ke video berikutnya ya. Oke, terima kasih.